Дүние жүзіне танымал MCN.com сайтының дерегі бойынша Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі осы жылдың 10 елеулі оқиғасының қатарына енген. Портал Астанадағы көрменің жаһан жұртын мазалаған жасыл энергия көздерін дамытуға арналған жазады. Болашақ энергиясы деп аталған 3 айлық шараның мән-мазмұнына тоқталған. Экспо көрмесінен бөлек 2017 жылдың маңызды оқиғалары қатарында ақштың 44-ші президенті болып Дональд Трамптың сайлануы, 21-ші ғасырда алғаш рет тіркелген күннің толық тұтылуы сияқты оқиғалары бар.